cœur, t'es là, enfin. J'avais tellement hâte que tu rentres. Comment tu vas? Oh mon cœur, t'as l'air épuisé. Viens ici. Allez, enlève tes chaussures. Laisse-moi prendre ta veste. Ok. Viens avec moi. Oui, c'est bien ça que tu sens. Mais je sais que c'est ton plat préféré. Du coup, je t'en ai préparé. Ça reste au chaud dans le four pour le moment. Ben, tu travailles tellement dur. Je me suis dit que tu méritais que je m'occupe de toi ce soir. Non, je m'occupe de toi à partir de maintenant, tout de suite, là. Allez, donne-moi ta main. Oui, je t'emmène à la salle de bain. Normalement, l'eau devrait être à la bonne température. Oh, allez, je sais que t'adores mon bain moussant à la mangue. Si, je le sais parce que le flacon il se vide bien plus vite que si j'étais la seule à l'utiliser. Allez, viens là. Qu'est-ce que je suis en train de faire? Eh ben, je sers fort mon petit ami qui travaille tellement dur tout le temps. Et j'essaie de l'emmener jusqu'à la baignoire. Grâce au subterfuge du câlin qui se transforme en slow. Je peux te mettre de la musique si t'as du mal à te mettre dans l'ambiance, mais... Bah, j'aurais pu chanter. Mais je veux que tu passes une bonne soirée, donc bon. Ah, ça y est. On est arrivé. Alors, je suis pas si mauvaise, un subterfuge. Allez, laisse-moi t'enlever ça. J'adore cette couleur sur toi. Ça va bien avec ta couleur de peau et en plus ça fait ressortir tes yeux magnifiques. Oui, magnifique. Si, même quand t'es fatiguée, t'as les plus beaux yeux. Il brille quand t'es excité par quelque chose ou quand tu prépares un truc. Mais t'inquiète pas, je ramasserai tout après, dès que t'auras enlevé ce t-shirt. C'est comme déballer un cadeau de Noël. Encore ça. Tu fais glisser ça. Je sais bien que t'as pas besoin de mon aide. Mais j'ai juste besoin d'une excuse pour pouvoir mettre mes mains un peu partout. Sur ton torse, parfait. Sur tes épaules. Oh, épaules bien trop nouées pour un vendredi soir. Le long de tes bras. Tu fais les meilleurs câlins de la terre, tu sais. C'est mon endroit préféré. Je vais te chercher un verre de vin pendant que tu finis de habillé et que tu plonges dans ton bain, ok? Je reviens. Tiens.
celui que tu aimes. Bien sûr, je m'en souviens. C'est le même vin qu'on avait goûté au restaurant le mois dernier. Je trouvais un magasin qui vendait des bouteilles. Est-ce que je peux venir dedans aussi? Dégale-toi un peu. Tu vas pas laisser une demoiselle nue à côté de toi comme ça. Voilà, ça y est, t'as les yeux qui brillent. Oui, je sais, d'habitude je me mets devant toi et je m'allonge sur ton torse. Ouf, c'est chaud. Mais c'est ton tour de faire la petite cuillère. Laisse-moi juste glisser mes jambes autour de tes hanches. Et si je calme mes pieds juste sous tes genoux, c'est comme si mes jambes te faisaient un câlin. Ok, c'est bon, je suis bien calée maintenant. Allonge-toi. Mets-toi comme tu veux. Oh, arrête, tu vas pas m'écraser. Je suis pas une petite fleur délicate, hein. Et puis t'es pas lourd du tout, de toute façon. T'es parfait. T'as entendu? T'es parfait. Allez, viens là. Attends, laisse-moi te placer correctement. Allonger sur ma poitrine correctement. Tutut. C'est bon. C'est fini. Mais je peux sentir toute la tension dans ton corps. T'essaies de retenir ton poids. De pas complètement te reposer sur moi. Mais c'est bon. Je suis là. Je suis pas en sucre. T'as juste à te reposer sur moi. Relaxe-toi. Pose ta tête sur mon épaule. Tout le monde a besoin d'un endroit moelleux pour poser sa tête. Oui, ici. Si. Tu peux te relaxer. Tu sens mon cœur. Et la chaleur de mon corps contre le tien. Concentre-toi juste sur ça. Ferme les yeux. Respire profondément. Et profite juste des câlins. Dessine avec la mousse sur ton torse. Tu vois, ça c'est un cœur. Ça c'est nos initiales. Oui, t'es à moi. Enfin, jusqu'à ce que tu traces quoi. Je sais. T'as réussi à faire tout ce que tu voulais faire aujourd'hui? Tu travailles tellement dur. Si, je le sais. C'est une des choses qui m'avait beaucoup impressionnée à propos de toi. Et ça m'impressionne toujours, hein. Même quand c'est un mauvais jour, tu y vas, tu fais ce qui doit être fait. Tu mérites pas toutes les choses qu'on te met sur le dos. Je veux que tu te sentes aimée et spéciale. Parce que c'est le cas. Ce week-end, c'est tout pour toi. Non, que pour toi.
C'est à moi de prendre soin de toi pour une fois. J'adore cette petite partie où ton cou et tes épaules se rejoignent. Oui, là. J'ai toujours envie de la grignoter. J'adore tes épaules. Je crois que ça doit être un des premiers trucs que j'ai remarqué chez toi. Elles ont l'air fortes. On dirait qu'elles peuvent supporter tellement de choses. Même des choses qu'elles ne devraient pas. Si tu veux pas te protéger, je vais le faire pour toi. Je commence avec un massage. Si je pars du côté de ta nuque, juste avec deux doigts, et que je descends vers les épaules, en faisant des petits mouvements circulaires. T'aimes bien? Ok. Et comme ça, avec mes pouces, je peux mieux aller vers les omoplates. Si je me mets comme ça, avec mes pouces, je peux mieux aller vers les omoplates pour essayer de dénouer tout ça, de faire partir toute la tension. À mon avis, tu vas avoir besoin de plus qu'un massage ce week-end. Attends, mets ta tête un peu en arrière que je puisse te laver les cheveux. Bien. Ça fait longtemps que je t'ai pas fait un massage du cuir chevelu. Et ben t'as qu'à prendre plus souvent ton bain avec moi. Non, promis, je te fais pas de coiffure bizarre avec la mousse. C'est ta soirée, c'est pas la mienne. Non, je vais me contenter du massage. Ça pue pas trop fort. Ça va alors. T'aimes bien quand je passe mes pouces en bas de ton crâne là? Je me le fais souvent, j'aime bien aussi. Tu peux remettre ta tête en arrière que je puisse te rincer? Allez, on sort. Laisse-moi t'envelopper dans une grande serviette moelleuse, comme un burrito. Attends. J'avais prévu de te raser après le bain, mais t'as l'air trop fatiguée. Tes paupières, elles se ferment toutes seules. J'ai vraiment pas envie que t'aies un rasoir à la gorge au moment où tu vas piquer du nez. On pourra faire ça demain, de toute façon. Se mettre sous la couette. Chut. Juste une petite sieste. Tout ira bien dans le four. Je vais mettre un réveil, de toute façon. Allez, viens te mettre ici. Viens recevoir tes câlins. Laisse-moi t'enlever ta serviette. Elle est toute mouillée maintenant, tu vas attraper froid. J'attrape la couette, 2 secondes.
Double burrito. Ça va? T'es sous ma responsabilité ce soir. Je dois rester calme. J'adore te tenir serré contre moi comme ça. Je peux mettre mes mains dans tes cheveux. Ils sont tout doux. Tu veux me passer la serviette? Je vais mieux te les sécher. Sent vraiment bon shampoing. Je sais que quand je joue avec tes cheveux comme ça, ça t'endort. Non, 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 t'as pas le droit de lutter. Je veux que tu te reposes. Tu dors un peu, je te réveille dans 25 minutes. Ensuite, je t'amène au salon, tu choisis un film pendant que j'apporte de quoi manger et on se fait des câlins toute la soirée en terminant nos verres de vin. Ça te va? Parfait alors. Ferme les yeux et chut. Je reste là avec toi, je te surveille. Oui, l'alarme. Elle est mise, c'est bon.